प्रतिष्ठाला पाहिजे वेळोवेळी. ह्या जगाचा मला उपयोग आहे, तुझा आनंद कर म्हणू. So he replied, it is your pleasure, your entertainment, this world. कुठल्यावरती रुपये मला खर्च झाले क्रिकेटला, कशाला millions of rupees were spent on that cricket match between India and Pakistan. What was that for? Chidanand. Entertainment of the mind. People were clapping and enjoying. Also, ती आणि तू ही दोन काय आहे चिदानंद. नवरा बायको काय आहे? A husband and wife. What does it indicate? A combination of Chidanand. Entertainment. जगाचं कारण काय काय नाही चिदानंद. What is the cause of this world? Chidanand. Dual pleasure. As a result of the pleasure of that dual entity, husband and wife, all this world is great because of duality. 100 वर्ष उपदेश देतो. आनंदाचा देव प्रेम प्रेम होतो. As a result of the oozing of love of the parents, 100 वर्ष दुःख भोगावं लागतं. Which is born or appeared that suffer for hundreds years. The parents have happiness, pleasure. अनुभव सहन होत नाही तरी पण पाहिजे. अनुभव सहन होत नाही तरी पण पाहिजे. पिढा आणखी पिढा आणखी पिढा तरी पण पाहिजे. It is difficult to endure this beingness, but still we love to have it again. Continue. Very good. Good food that's been shared here. गर्दी पाहायला त्याला मिळत नाही कशाची आहे चिदानंदाची. The world is thickly populated, dense population all over. We are not able to wade through the crowd. What is the result of? It's the result of that Chidanand, that pleasure of two people. झाली आहे हमको चमको लढाया निर्माण झाले आहे. सहन होत नाहीये. The population is so dense. There have been quarrels, fights, population explosion. 25th December 1979. कायमुळे हा गुण वास्तविका विश्वपदार्थ अनन्य आहे. काया पंचभूतातून निर्माण झाली आहे. एवढी पंचभूते मिळून जग आहे. ही वस्तुस्थिती आहे. तेव्हा एका वेगळे असं वाटतं की काय, पण आता काया जी निर्माण झालेली आहे न कळत आत्म्याच्या खाद्यातून निर्माण झाली आहे. आत्म्याच्या अन्नातून निर्माण झाली आहे. आणि अन्न नंतर गुण, पण गुण आणि अन्न अन्य संबंध एका वेगळं एक नाही. तुमच्या दृष्टत्व निर्माण झालेलं आहे ते अन्नातून निर्माण झालं आहे. अन्नात गुण आहे, सुप्त अवस्था. तसं कोणत्याही जगाचा बादशाह झोपलेला आहे. झोपले त्याचे सर्व आठवण सगळं का झोपले त्याच्या बरोबर आहे. तसे अन्नामध्ये सुप्त अवस्थेमध्ये हा गुण असतो. आणि तुमच्या आमच्या दृश्य निर्माण झाले आहे ते अन्न रसातून निर्माण झालेलं आहे. आणि अन्नामध्ये हा गुण तर आहे. मग हा गुण आहे, ज्ञान हा गुण आहे. त्याच्याबरोबर स्पंदन म्हणून प्राण पण आहे. प्राण म्हणून वायू आहे. प्राणवायू आहे त्याच्याबरोबर
म्हणी पण आहेत. म्हणी अनेक प्रकारचे आहेत. म्हणी म्हणजे मन, प्राण संबंधी होते आहे, ते श्वासोश्वास चालू आहे, अक्षर निर्माण होत आहे, त्याला प्रणव म्हणतात. आणि त्याचा प्रभाव वाहतो आहे नाना प्रकारच्या म्हणीच्या अवचार, त्याला मन असे ठेवले आहे. म्हणजे आधी काळाचे आधी गुण असं माहिती आहे. जिथं जिथं अन्न आहे तिथं जंतुत्व आहे. सडलेलं अन्न काय असे ना, पण त्याच्यामध्ये जंतुत्व आहे. जाणवतो असं आहे, कोणाला असं नाही. मग त्याची आवश्यकतेला तिला मुलीमध्ये काही नाव तुम्ही घ्या, पण ती केव्हा देता त्याच्यामध्ये जाणत्व आहे म्हणून. भुकीडाचा तो मेल, आता ते जाणत्व नाही. ती मुंगी मेल, जाणत्व नाही. त्याचं सगळं प्रमाण मात्र आहे. आता तो किडा का मेला, तर त्यात एक अन्न म्हणजे काय होती, ती संपली किंवा निर्जी झाली, चुकली. बरोबर आहे. म्हणजे अन्नाला नाव तत्व आहे, आणि तत्वाची ख्याती महत्त्व आहे. तत्वाची ख्याती नाम काय आहे, महत्त्व. आणि महत्त्वामध्ये हिरण्यगर्भ आहे. नानाकडे बरी वाईट रत्न आहे, ज्ञान रत्न आहे, चमका आहे. ते कशामध्ये आहे, महत्त्वामध्ये. त्याला हिरण्यगर्भ असे म्हणतात वरच्या शास्त्राप्रमाणे. आता अधिक बोलण्याकडे पाल्ला होतो, पण थोडक्यात मी ते आवडतो. जिथे अन्न आहे तिथं प्राणी आहे. साध्या भाषेत व्यवहारिक भाषेत अन्न आहे ते प्राणी आहे. आता ते अन्नात जे प्राणी आहे हे तुम्हाला माझ्याकडे झाडून साफ फूट पडलं घाण पडून, कारण त्याच्यामध्ये जंतू निर्माण होते. त्याचा अवचार खाद्योपचार काय काय होतात. पण हा कशाचा गुण आहे, question was, which comes first, the body or the consciousness? Maharaj has explained that there are no two things. That is, the body and the consciousness. Maharaj has explained that it is only one state. One state. प्राणी जंतू अगदी बरोबर आहे की नाही. There are no two states really. And in short, he says, where there is food, there is life and there is consciousness. When pure awareness has a surface to reflect itself, it becomes consciousness. So as soon as there is food, there is movement. The consciousness itself is, that is the manifest world, is always in movement. And the forms are created and dissolved continuously. As soon as before consciousness, if it has to be done, the consciousness can come only when there is food for it. And that is out of the 5 elements. As soon as there is food, there is body. As soon as there is body, there is consciousness. And along with it comes the breath. The breath is the spontaneous spundanation. That is the immediate throbbing of life. But the consciousness and the mind, what we know as mind, is the content of the consciousness. Out of the thought, out of the breath, the thoughts flow, and we call the thought mind. So basically, he is concluding again that in short,
where there is food, there is body, there is body, there is consciousness. And consciousness is the reflection of awareness on matter. प्रथम मुख्य प्रणाली निघून गेला आत्माने काय असेल असा विचार पण उरलेलं जे शरीर ते अन्न आहे त्याची जर लवकर व्यवस्था केली नाही पुढच्या वेळी जंतू निर्माण होतात म्हणजे जंतुत्व जाणतुत्व काय खाद्यातून निर्माण होते आणि खाद्य म्हणजे अन्न जगतो आता बरोबर आमचा मुख्य प्राण गेला म्हणजे आम्ही गेलो आत्मा गेला तर पण याच्यात जंतुत्व आहे ते कशात आहे ते खाद्यामध्ये आहे हे जसं अधिक बिघाड होईल तसे तसे त्या जातीचे जंतू त्याच्यात निर्माण होतील म्हणजे त्यांना जाणवते असल्याचे म्हणजे ओळवळ काय काय करतो कोण निकायचं नाही त्याला तिथं कोण निकायचं सांगणार तिथं आम्हाला सुद्धा नाही आम्ही नंतर मानवाची जात म्हणून मानव म्हणजे त्याचं नाव त्याला ठेवलं व्यवहार करता ते घेतलेलं आहे आणि आकालाचं ओळख घेतलेली आहे बाकी जंतुत्व क्रीडा मुळे म्हणून ब्रह्मलिकापर्यंत एका जातीचं आहे जाणतुत्व Consciousness has no individuality. Whether it's a worm or an insect, that worm or insect doesn't consider itself an individual. It only knows that it exists because of the I amness, the beingness. But only the human being, because it has identified itself, consciousness has identified itself with the imaginary personality. Therefore, the human being considers itself as an individual. Actually, there is no individual. The consciousness is there's only one consciousness, whether it is in an insect or a worm or a human being. As soon as the body dies, the body is quickly cremated or buried or disposed of. Because if it isn't, body essentially being food, other forms of life will automatically and quickly create itself. मग कोणत्या वेळी किडे होतात नंतर मग ते जाळून टाकलं म्हणून मारतात ते कोणत्या व्यक्तीला गेलं काय झालं त्यांचं ते पण जीव होते ना त्याच्यामध्ये काय कोण होण्याचं फक्त माणसाने निर्माण केलेले आहे माणसाच्या चैतन्याचे काय येतो आणि लोक मला वाईट होईल हे अर्थ माणसाच्या बुद्धीने लावलेले आहे वास्तविक त्या चैतन्यावर याचा परिणाम काय इन द मुवमेंट ऑफ कॉन्शियसनेस all kinds of life is created. The other life doesn't concern itself with what happens in future. It is only the human being, because of its imagination, thinks itself as an individual and worries all the time about what is going to happen in future. प्राण आहे पाळणारे गुण एका वेगळे भारतात अन्नाचे प्राण आहे प्राणीचे गुण आहे प्राण गुण आहे तिथे भाषा आहे आणि ती भाषा त्या प्राण्याचा निर्वाह करते Maharaj repeats again, where there is food, there is life, where there is life, there is consciousness. Where there is consciousness, there is mind, and it deals with the normal worldly behavior and affairs. त्या माणूसपणाच्या जाणवेपर्यंत सर्व व्यवहाराचं ज्ञान आहे आणि तो आपल्या कल्पनेने कल्पना करू एक समाधान मानून घेतो आणि अग्रसो हे ज्ञात्याची दृष्टी ही ज्ञात्याची दृष्टी The one who has given thought to this and has had a clear picture of what has happened, he considers that the human being is created like any other life, and whereas the other life merely takes its normal course, the human being, instead of considering its own life as a series of events beginning with birth and the death of the body, considers himself as an individual, and therefore
lays himself open to all kinds of pleasures and unhappiness. आजची जाणीव मला मिळली आहे. आणखी जाणीव भोगतो आहे किंवा पाळतो आहे किंवा पोचतो आहे असाच वाटतो आहे. प्रकृतीचा तळ आहे जग आहे या दृष्टीने. नंतर वनस्पती मानात होतात. सगळ्या वनस्पती त्या वनस्पती सर्व ज्या दिसत आहेत ते मी आहे या जाणीव रसाचा रस आहे सगळ्या या वनस्पती. तिकडे आमची भाषा पूर्वज कोण आमचं. माझ्या दृष्टीने जाणवेचे पूर्वज वनस्पती आहे. जाणवेचे पूर्व तिचे रथ शब्दाचा अर्थ चिंतेचे जाणवते असणे. चिन्मय चिन्रूप पण काय चिन्मूळ गुण मध्ये काय आहे. तुम्ही आता इकडे हो. मी रूपांतर ते आता माझ्याकडे आहे. ते जगात अनेक नावाने त्याला वाखाणलेले आहे. परंतु वनस्पतीच्या रसातून चिन्मय चिन्मूळ हे मला जाणवते आहे. त्याला वास्तविक जातपात काय नाही. ईश्वर निर्मित तिकडे वाखाणलेलं आहे पण ते ईश्वर निर्मितही नाही. आपणच वनस्पतीच्या निर्माण होतो आणि त्याच्यामध्ये तिथनंतर होत त्याच्यातून जे रस पाघळतात त्या रसाला आकार आलेले नाना जाती निर्माण झालेले आहेत. आणि त्याच्यामध्ये प्रभुजात म्हणजे मानव जाती ती ज्ञान प्रभूने सर्व रेखाटलंय. पवित्र त्याचं अंक तुमचं तुमचं त्याचं आहे. आता आमची सुरुवात वनस्पती झालं ते वैकुंठ जायला असेल याने आपल्याला ज्ञान आणि आपण हा योग कसा निर्माण झाला आहे. आपणाला असलं ज्ञान आणि हा योग कशासाठी निर्माण झाला हे पाहता म्हणून आमची ध्यान करा आमची ध्यान करा आमची ध्यान करा. ध्यान करण्याने ज्ञान सगळं काय दिसते बाबते त्यासाठी सगळं आपणच असतो. जे काय दिसते भासते आठवते विसरते ते ज्ञान आपणच असते पण ते व्यक्ती नाही. व्यक्तत्व आमचं व्यक्तत्व वनस्पतीच्या रसातून होते आहे होत नाही म्हणणार. काय म्हटलं knowledge I am indwelling in the body. It is worshipped or glorified by various names, but actually it has no species, it has no caste or community. It doesn't have shape also, although it is indwelling the body. It has given, various names are given to it. It is also said that probably God has created it. God has not created it. It is spontaneously, it has taken its own shape. God has not created it. And finally, how it has come out? It has neither come from heaven or hell or not from anywhere else. It has come out of this vegetation which is growing on the earth. Out of this vegetation juices, the various forms are formed. And according to the form, the various species are called. See, among these various species, the highest, the noblest,
is the human species because it can understand itself. It has opportunity to understand itself. ज्ञान म्हणून हे वृत्त निर्माण होते. पण या वनस्पतीच्या जाती अशा आहेत किंवा आकाराच्या आहेत. या आकारात सतत जे असतो त्याच आकाराचे जसे पुन्हा निर्माण होते हे सगळं वनस्पती निर्माण होतं. त्यांच्या त्या रसातून म्हणजे बीजातून पुन्हा तेच झाड निर्माण होत. अशा कोट्यावधी जाती जगामध्ये निर्माण करण्यात आहे. ज्याच्यातून ते निर्माण होते त्याची छबी घेऊन ते निर्माण होते. गवत काढी सहित आता अमुक दाणा घातला भाताचा होता त्याच्यातून गहू नाही निर्माण झाला. भाताच्या दाण्यातून जे झाड निर्माण झालं त्याच्यातून भाताचंच केसर आले. गव्हाच्या दाण्यातून निर्माण झालं त्याला गव्हाचंच केसर आलं. ही पण परंपरा झाली पाहिजे. ते काय निर्माण व्यक्तित्व निर्माण होते आणि त्या वेळेला त्याला दृश्य काय निर्माण झालेले असेल ज्याच्यातून आपण ज्या अन्नातून आपण आहे ते त्याला जाणवते. ती काय असते मग वनस्पतीची असेल माणसाची असेल कोणाची आहे याच्यातून आपण जाणवतो ते त्याचं पोषक अन्न असते आणि त्याच्यातून त्या जातीला निर्मिती होत असतात. तात्पर्य काय केवळ व्यक्तित्व निर्माण होत परंतु ती झाडे झुडपे वनस्पती त्याला जो आकार आलेला असतो त्या नावाने त्या जातीला ते मानले जातं वापरतात. पण प्रत्येक श्रेणीमध्ये सुद्धा व्यक्तित्व त्याच्यामध्ये भरलेलं आहे. आकार ही त्याची जात होईल मग आणि त्याच्याने त्यांचा व्यवहार करतो. जर तुम्हाला जाणायचं आहे तर आपण ते ज्ञान हे कशातून प्रगट झाले आहे निर्माण कसं काय झालं तर कोणत्या बाजून तुम्ही बघा तर आपल्या अन्नातून निर्माण झालेलं आपल्या अन्नातून निर्माण झालेलं आहे. What you have to find out or investigate is that as to how this beingness is created. It has happened. It has happened or it has come out of this food essence only. That this principle you must understand. Next you must also understand that this life force or this knowledge I am, when it assumes a particular body form or it's a flower, because the life force, the flower is force. This life force or this beingness is manifestation itself. But presently it is dwelling or because of this food body, might be a flower or a seed or human body, it exists, it is there. But it is manifestation. Now, because of the shape of that food essence or food body, it is given a particular name of that particular species. So when this body formation or the seed formation or the flower formation takes place, this life force or this knowledge I am or beingness, it takes the picture or the image of that parent form. So that when the seed is again planted, it gives rise or procreates similar creation. So a human being creates again human beings itself. An animal will create animal. So that is the quality of that particular beingness or that life force, which is manifestation. It is not individual. With the individual shape and form, it is able to sustain itself by providing food and water to that particular body, food essence body. विचार करत नाही आहार घेतला हा त्यांचा व्यवसाय होईल त्याचा कर्तव्य व्हावं. मनुष्य प्राणी विचार पुष्कळ करतो
त्या विचाराने तो एवढा गलका झालेला आहे 40 मध्ये, त्या विचारामध्ये जावं त्याच्या निमित्तानं त्या विचाराचा उगम आणखी कसा काय होतो याच्याकडे लक्ष द्यायला गेला फोडकत कधीच मिळत त्याच्यात विषय म्हणजे मग मानवाला अमुक फायदे दाखवल्यात लोक चांगले तिकडे चांगले त्याच्यात त्या दिवसाला केलं पण आपले होणे कसे होते ते जाणत नाही, होणे कसे होते जाणे कसे होते तेही जाणत नाही. आणि त्यांनी पुष्कळ आपल्या कल्पनेने निरकत केलेली आहे. पण पिढी मुंगीला जसं काय लाभ नाही होण्या जाण्याचा तसंच मानवाने मुद्दाम ही गर्भधारणा केलेली आहे पाप पुण्याच्या ऐकण्यामुळे. It is the animals. You see, the needs of the animals are mainly food and rest. It's only the human being that has the capacity to think. A human being is obsessed by his own thoughts. He is carried away by his own thoughts, mind flow. And he has no time to think about the soul from where the thought is arising. He is not paying attention to the source. He is carried away by all thoughts. And then he wants to provide for so many things. He has created so many concepts for the sustenance of his body. And he imagines that he has come from somewhere and he is going somewhere. So he is completely carried away by his own concepts. But he has no time, as a human being, as an embodied person, he has no time to find out from where he has come. What is the source of his thought? And how that ends, that primary thought I am, how it has come and how it will end, that also he has no time to invest. आता एक तुम्हाला पट्ट झालं पाहिजे. अन्न तिथे प्राणी, अन्न तिथे प्राण, अन्नाने प्राण त्याचे गुण. This must be clear to you. स्वाद आपण Wherever there is food body, food, there is this vital breath, this pulsating vital breath is there. And there this knowledge of I am knowledge. This life force is also dwelling. मनुष्य प्राण्याचा पुष्कळ शोध केलेला आहे. जरी पण त्याच्या कोट्यावधी संख्येतून एखाद्याच मोकळा झालेला आहे. आणि त्याला जे काही कळले आहे त्याचा संचय करून त्याचा अर्थलाभ भोगण्याची इच्छा प्रबळ आहे. त्याला जे काय कळलं आहे त्या अर्थाचा लाभ घेण्याची त्याची प्रबळ इच्छा आहे. It is amongst these millions of human beings, only a rare one understands himself, realizes and gets liberated. But most of the people, they develop their own concepts and they want to revel in their own concepts and enjoy themselves. See, all conceptual knowledge is normally about the material world. And he wants to enjoy the concept through the material world. पण आपल्या करता एक वेगळा गाव असेल करायला आताच्याला आपल्या करता सुखदायी वेगळा गाव असेल प्रयत्न तसंच तुम्ही आहात या जाणीव प्रेमाला वेगळा गाव ठेवता येणार नाही. वेगळं अस्तित्व मिळणार नाही. हे फक्त तुम्ही एखाद्या मानतो. Just as you cannot carve for yourself in the space, a township exclusively for yourself in the space, in the sky. Similarly, you cannot exclusively claim this consciousness as yourself, for yourself. It is manifest. सर्व इसके वास्ते होते जाते संज्ञाने निसर्ग दिलेले आहे. It is all known as Nisarga. Nisarga means the nature. आणि प्रत्यक्ष निसर्गच आहे.
हे कोणाचं देव पण नाही, कोणाचे भक्त पण नाही. जन्म पण नाही, मरण पण नाही. निसर्गच आहे. So whatever is the nature only. It is not godly or not anything else. It is not created by anybody and not destroyed by anybody. It is nature only. Whatever exists is nature. Whatever happening is nature. Natural. निसर्गाला कधी कुणीतरी चांगल्या चांगल्या स्थळामध्ये जाऊन राहता येईल का? निसर्गाला कोणत्या तरी चांगल्या स्थानामध्ये जाता येऊन राहता येईल का? जाऊन Yeah, he's asking a question. Can this nature go and stay in some nice good place? म्हणून ते म्हणलं आकाशाला जसं आपल्याला समजाव निर्माण करता येणार नाही. आकाशात तसं निसर्गाला आपल्याकरता म्हणून कोणत्या प्रकारचे काही सुख सोयी Just as the sky cannot build a township for itself, similarly the nature cannot do something good for itself or bad for itself. Whatever is nature. निसर्ग म्हणजे उभय दिसते पंचभूत. The nature means whatever you see, this manifestation of the five elemental plane. अच्छा, आकाशाच्या नशिबी काय होणार आहे? वायूच्या नशिबी काय आहे? अग्नीच्या नशिबात काय आहे? पाण्याच्या नशिबात काय आहे? पृथ्वीच्या नशिबात काय आहे? म्हणजे पाचही जणाला नशीब नाही. He is asking what is written in the destiny of the space, what is written in the destiny of air, in the destiny of fire and earth, etc. He says in short there is no destiny, there is no luck related to the five elements. मग पाचवं भूत पृथ्वी आणि ती पाण्याच्या चिखलाची बनलेली आहे. पृथ्वीच्या नशिबी काय आहे? The fifth element, the earth, त्याचं काय आहे? which is there because of the settlement of water. What luck is there for the earth? पंचभूताचं बरे काय काय होणार आहे ते निसर्गाचं होणार आहे. निसर्गाचं होणार नाही ते तुमचं आमचं होणार आहे. Whatever good or bad that will happen to the five elements, same thing will happen to the nature. And whatever happens to the nature, that will happen to us also. पंचभूताच्या नशिबात काय असावं सांगा बघू. He wants to know what is written in the luck of five elements. म्हणजे आत्मज्ञान मिळेल. मध्ये आत्मज्ञान ज्ञानेंद्रिय. आणखी 3 गुण सत्व रजत गुण पंचभूतातून गळलेल्या रसाचा गुण, रसाचे नाव. पाचही भूताच्या एकजनपणाने गळलेला रसाचा गुण त्रिगुण किंवा गुण. भक्ती सांगताना 84 लक्ष वेगळी झालेलं आहे. म्हणजे ही अष्टधा प्रकृती 8 संख्या आणि त्या येऊन त्या कशा सांगितलेले आहेत. अरे मला नाव लवकर आठवत. शोध वेज ज्या उद्देश अंदाज आणि जा होते या 8तून 4 योनी निर्माण होतात. त्या 8वर 4 म्हणजे 84. हो हो 84 मध्ये गुण एकच. गुणला गुणेला गुण गुणाकार असलेला गुणेला गुणे गुण गुणाकार असलेला एकच. चालेल म्हणजे 84 लक्ष घेऊन आहे मला. 8 संख्येमध्ये एक गुण निर्माण होतो. 5 दुसरे 3 गुण म्हणजे जाणवते कोणाला असं नाही. त्याची संख्या 84 लक्ष एवढी आहे. लक्षी संख्या कशाला आहे? या 8 म्हणून जो गुण निर्माण झाला त्याला लक्ष. तो उपयोगाचा नाही.
निळा कोणीतरी याच्यात कधी घेतो. He is trying to elaborate some of the concepts in Hindu spirituality. It is said there are 8.4 million species in the world, yonis. Now, how they are created? 84 lakh. 8.4 million species. He said, although the 8.4 million species are there and the nature is there, the life force or the indwelling that knowledge or consciousness is same common. This is to be understood. This is the same common knowledge I am or the life force is same. He says now 5 elements are there. 5 elements and 3 gunas. Now out of that, how it is received by our 5 senses? पंचभूताचे निर्माण झाल्यावर रसाचे नाव होय, सत्वाचे नाव ठेवून बोलतो. आणखी भोगतो काय लक्ष तेवढ्याची म्हणजे लक्ष एकच. You see, out of the juices of these 5 elements, these 3 gunas are created. Sattva, Rajas, Tamas. So 5 plus 3, 8. Now he wants to justify that 8.4 million. So this 8 is okay now. Now about the 4. What is 4? There are 4 ways by which a creature is created. That means if you take eggs. Now certain insects, they are born out of eggs. They are called andaja. Similarly, out of sweat, they are called swedaja. And udbija, that means they sprout. That is udbija. And yonija, like human beings. Like that there are 4 species. So now we have got for 8 and 4. So this is 8.4. तेवढ्याची म्हणजे एक लक्ष. Now, तेवढ्याची योनी म्हणजे लक्ष एकच. now that for million, you see, for 0.1 million we say lakshya. Normally, lakshya is numerical. But Maharaj does not accept that lakshya. Numerical. Lakshya means also attention. The attention means the knowledge I am. Out of all this, the attention I am is the साधा अर्थ आहे. I am. That is the lakshya. आपण असल्याची हजेरी कोण असल्याची ना हे त्याने म्हणून घ्यायची. It only indicates that amness, not even I. There is no I. Only that amness, the beingness is indicated. That is lakshya. तो हे सगळं एक निसर्गच भोगतो. हे भोगत कोण आहे? All this is enjoyed or suffered only by the nature. मग All the निसर्ग men. याच्या नाव कसं 5 बुटे 3 ऊन आणि सगळे प्राणी मात्र मिळून निसर्ग. So what is निसर्गाचा Nisarga? साधा अर्थ तुमचा द्यावा लागतो की आपल्याप झालेलं काय असेल. Whatever has spontaneously appeared, created and happened. That is the play of 5 elements and 3 gunas. माणसाला करता मानलेला आहे. त्याला ईश्वराचे नाव दिले. त्याला धैर्याचा आधार पाहिजे म्हणतात. या पंचभूताचा कर्ता कोणी नाही. मग त्याला हाकणारा कोण असेल? He says the man, because he wants the moral support to understand this, he has developed an idea. God has created this. Maharaj says there is no God to create these 5 elements. They are spontaneously, they are created, they are already there. मग इकडे आम्हाला काय ठेवून घेतल्याशिवाय त्याला घरच करता येणार. तसं तिकडे जीवाला काहीतरी आधार घेतल्याशिवाय धैर्य आणि सगळे मिळणार. We human beings always want some support. Here, you know, we cannot do any worldly activities unless we are given some name, some title. Similarly, here also they have certain concepts so that they get some moral support. कौटुंबाला दर्शन होतात तिथे होतात. लोकांना तू जातो मनात तू जातो इत्यादी. एकूण एक सगळं काही खरं आहे. पण हे त्रिगुणात्मक तत्व हत्त धरून ज्या ध्यानामध्ये बसेल ऐकल्याप्रमाणे तो रूप दृश्य निर्माण होणे हा त्या सहधर्म आहे.
He says, then in the course of your spiritual pursuit, you might get various regions. You might also find that you go to various other worlds, ethereal worlds, probably traveling by planes, viman. He said that it does happen. These are facts. It does happen. He said. When you sit in meditation with certain concepts, those concepts themselves get concretized, manifest. That is the power of your concept. कोणत्याही बाबतीत हत्ती आग्रह त्यांनी धरून बसून सांगतात त्याला तप म्हणतो. When you intend ज्या उद्देशाने ज्या दृश्याने ज्या उपयोग करतात ते त्याच्यातून निर्माण होतो. म्हणजे पार्श्वभूत असेल मूळ सत्व मूळ तत्व मूळ द्रव्य माणसाची जात आहे. The very source of these 5 elements and 3 gunas is the knowledge I am. This human being, what is the angelic knowledge I am. And it has the power to create anything into any form, provided you stick on to a particular concept very strongly for a long time. That means your own consciousness will create that particular spectacle which you want. त्यांनी आपण मोठा सन्मान ठेवला. ते मोठे बुद्धिमान कोणीतरी गप्पा मारले ते कबूल करतील असे नाही. कोणी जरी काही गप्पा मारतो ते कबूल करून बसणारे लोक नाही, स्वतः ठेवून देणारे. पण त्याच्यामध्ये मला आदर आहे. आमच्या इकडेचे लोक आहेत भारतात, त्याला अमुक सांगितलं काय केलं आशीर्वाद तिथं भर होईल म्हटलं, कल्याण होईल म्हटलं, पैकी नाही ते. He says, why have I special regard for the foreigners? He says, because when they come, they tax their brain or intelligence fully before they understand. They'll put lot of questions and they are honest enough to understand what I say. But this is not the story of our Indians. The Indian masses, when they come, they want some blessing, some grace out of me. And when I bless them, they are quite happy. They go away. एखाद्या मी काय म्हटलं तर सोड घेईन, मी काय म्हटलं तर सोड घेणार एखादा नसेल त्यांच्या सुद्धा. He says, among those foreigners, there might be somebody who will challenge my statement and he will take revenge also on my statement. There might be some person like that among the foreigners. आपल्या भारतामध्ये एकमेऱ्या कोटीप्रमाणे काय मागतो एकमेऱ्याप्रमाणे सूड घेणारा भेटेल काय एखादा. This is amongst Indians, we may not कसा शब्द सूड find घेणार anybody who would challenge in the same fashion so strongly as a foreigner would do. पुढे भले होणारी कल्पना सुद्धा घेऊ नका. पुढे त्याचा भला होईल. Anybody who is coming here should in the least entertain any idea that something good will happen to you. मुळाचा मूळ अयोग्य आहे. त्या अनुभवाचे मूळ म्हणून जे आहे ते अयोग्य आहे. Because the very root of this experience, this beingness, is unreal. The very cause of this experience, all this experience, अप्रामाणिक आहे. is dishonest, unreal, cheap. कोणत्याही ओळखीने कोणत्याही आठवणीत तत्सम तत्सम ते राहणारच नाही. It will not hang on to any concept firmly for a long time. It is ever changing concept. तुम्ही बघून घ्या. आणखी 50 वर्ष मला अधिक वेळ म्हणून द्यायची. मग जेव्हा ज्या ज्या ओळखीने वागणार ते ओळख तुम्हाला लाट मारून गेली की तुम्ही त्याला लाट मारली सांगा. You understand this way? Suppose ज्या you ज्या are, ओळखीने तुम्ही वागणार तिची ओळख गेली. मागे राहिलं ते काय आता त्याचा विचार करा. you just think about this. Suppose you are given a further lease of 50 years life. Then you will have your identity, different identities. According to time, it will go on changing. So he is asking which identities remain honest to you. तर याच्यातच आहे जो तुमच्या काय आत्मपणा तुमचा अनुभव झालेला आहे ते आत्मपणे सेवा करून त्यांना उत्तेजन वागवणं हे याच्यातच तुमचं कल्याण आहे. याच्या बरोबर तुम्हाला नामरूप नाहीच आहे, तुम्ही मानतो फक्त. पण इथंच बघा असं झालं मी तसा झालो आणि आम्ही काय विषय नंतर ही केव्हा काया पडायचे घाण पडले आमचं झालाय काय प्रामाणिकपणा या अवस्थेमध्ये कोणत्या गोष्टी
तुमच्या या अनुभवामध्ये कोणते अनुभव प्रामाणिक आहेत? सांगा. He says among the various experiences you are having, which experience has remained honest to you? Everything is ever changing, continuously changing. ही असल्याची जाणीव ती तरी कायमची हा? ही तरी ही सुद्धा बदलत असते. ही ज्वाला हे जळतं तोपर्यंत, ही ज्वाला आहे कुठपर्यंत? हे मटेरियल अन्न तत्व असेपर्यंत. म्हणजे ज्वाला कुठे? त्या काळापर्यंत तरी ते काळ म्हणजे काय हे टिकून राहिलं तेवढं हा काळ त्याच्यात न बदलता राहील. काय आणि हे समजा बदल होणार कशात? त्याच्यात बदल होणार नाही ते काय आहे? आहे ते बदलून जाणार आहे. आहे ते बदलून गेले की नाही अधिक वर्ष झाली तर? तुम्ही म्हणून न बदलवणार ते विवेक करते. तू मोकळा का सगळ्यात भारी पुस्तक शोध द्याला पण खाजगी नाही स्वतंत्र सोडून माझी सरकार नाही. खाजगी सत्तेची स्वतंत्र सत्ता आपल्या हक्काची नाही नेणे नाही. He asked a question. Since all experiences are changing, that's all right. But at least this beingness does it not remain honest? At least permanent, stable. So Maharaj said, how long? Just like this flame will be there or this spark will be there, so long as this intense fuel is there. Similarly, so long as these body experiences are there, this IMS will be there. After that, it is gone. It will disappear. प्रश्न करायचा होता म्हणजे अनुभव नसताना ते तुम्ही तसे शरीर नसताना तुम्ही म्हणजे उगाच काहीतरी बळकावू लागले माझे आणि माझे शरीर नसताना तुम्ही कोणाला विचारायची गरज नाही पण त्यांना कमी लक्षात घेत नाही. आता उद्या शरीर नसणार तेव्हा तुम्ही शरीर नसताना तुम्ही कसे शरीर नसताना नव्हते तसे तेव्हा ते गेलं तसे मध्यंतरी जे आहे ते केलं क्लेश आणि दुःखाचा काळ आहे. Whatever state was there of yours prior to this imposition of the body and after the disappearance of the body, that state is same. That is your true nature. But in between this body has appeared, and together with that all the miseries, and during that state of having a body, you thought so many things as your own, you claimed as your own, this has given rise to misery. But your true state is before the arrival of the body and after the departure of the body, whatever state is, that is permanent state. विश्व वनस्पती म्हणून निर्माण झालेला रस त्या रसामध्ये तिखट खारट तुरट असे जे रस असतात तसेच सगळ्या रसाचा मिलाप म्हणून आपण असल्याची याद आणि गोड त्याची गोडवी त्याला आधार काय आहे? भूसत्वाची निर्माण झाल्यावर निवडीचा रस आणि तो रस काय टिकाऊ नसणार तिथे खूप एनर्जी मर्यादा. You see, various juices have got various tastes, sweet, pungent, salty, etc. Now the quintessence juice of all these five elements, that is the knowledge you are. But it is the product of this quintessence juice only. That indicates I amness. But you are not that I amness. It is the product of the food juice. Where are you there in it? संज्ञा निसर्ग निभया निसर्गला जन्म नाही मरण नाही काळ नाही बोला नाही काय हजारो विष्णू निर्माण होतात हजारो निर्माण होतात हजारो अल्लाह निर्माण होतात पुन्हा अदृश्य काय निसर्गाच्या निर्माण काय आहे काय. Therefore, I term all this manifestation as Nisarga, the nature. In this nature, everything, so many items are created, they disappear. The process is continuously going on. Ishwar, Allah, Brahma, all these are created, they have disappeared.
मानलेली स्वतःची का वाटणार नाही तुमच्या घरी. न मानता जे असणार ते मात्र असणार. तुम्ही मानून जी पूजा केली असेल ते कधी नित्य सत्य असणार नाही. Whatever you have been embracing or worshipping with your concept, that will not remain permanent. Whatever is prior to your concept is the eternal. म्हणून आम्ही म्हणतो तुमच्या मायाने तुमच्या फार केलेलं आहे. तुमची मुलं बाळा तुमच्या घर याची आठवण त्याची जोपासना हा तुमचा विरंगुळा आहे. हा तुमचा विरंगुळा आहे. आणि याच्यात तुम्ही रमता. बरोबर. He says the Maya is this great illusion, this great nature has really blessed you. He has provided you with a husband or a wife and number of children. And you are kept busy, occupied in looking after your family and children. That gives you great relief. This is a great provision made by the Maya, by the illusion, by the nature. पोटपणाने आम्ही मारले त्याच्या पुढे काय होणार आहे? आज 80 वर्षात 10 खंडी अन्न काढलो काय झालं? Now he is posing a question, what will happen to me and everything that is mine? He said it will go the same way as the food which I have consumed during the course of last 80 years. Might be about 4-5 tons of food which I have consumed. The same way everything pertaining to me and mine will go. रचने अन्नाचा आत्म्यात पोहोचला आणि जगणे बोलले. अन्नाच्या रसाने अन्नाचा आत्मबोध म्हणजे अन्नातून बोल आपण याचा पोहोचला. काय कर जगणे बोलले जिवंत याचा बोध पुढे ते अन्नाचा रस गेला तो गुन्हा गेला. Because of the food exchange used, this knowledge I am was sustained. And what did it do? This I amness enjoyed a certain period of life. When the food juice is exhausted, that I amness also disappears. केवळ भज्य भाव नाही. कोणी त्याचा झाला असेल त्याच्याकडे भज्य भाव का मुळात त्याला स्वतःला खात्रीचे विश्वास कशी करून नाही आहे का तुम्हाला? बघा तुमच्या सत्तेने तुम्ही आलेले अस्तित्व तुमच्यामध्ये आहेत. Therefore, in the case of a jnani, jnani is the one who has understood his consciousness of being, who has transcended it. He does not worship anybody. He does not worship any principle. Because for that particular entity, for that jnani principle, he doesn't have its existence also. That existence itself is not felt. That principle does not know it. आम्ही बदल करतो खातो जेवतो निसर्गाचा नैसर्गिक स्वभाव धर्म. But it might be said that this jnani is doing all this bhajan and puja, etc. He says it's not, jnani is not doing, it is the play of that consciousness, it is the play of that nature. त्याच्याकडे कर्मणूक होते टाइमपास होतो And besides, it gives lot of entertainment. आणि शेवटी हातही नाही. He says finally there is nothing in the hands or the palm, and even the hands are also not there. बाबा पण बाप गेला मुंबई हातही गेला. Their country language, there is a phrase, it says, when the father was dead and gone, he started screaming and shouting, like using his hand, to scream loudly. So in that process, he lost his hand also. So in the process of screaming and shouting, not only the father was lost, the hand was also lost. मुख्य एक बाबा हातचे घेतले दहा हो, ऐसे किती जावं. आहे ना हे दहा कुठले पण हातचे घेतले दहा हे जर घेतलेले पुढे गावात जाल तेव्हा सर्व व्यवहार तुम्ही करता पण तुम्हाला तुम्ही हातचे सोडून बोलता.
अगोदर तुमच्या हाती तुम्ही घाला तुम्हाला हो. आणि नंतर बोलायला सुरुवात करा. नाना प्रकारची ज्ञान सांगतात, माहिती सांगतात, पण तो स्वतः हाती धरून त्याच्यावर बोलत नाही. सुत्य अनुभव ते सुत्य अनुभव. He says, let me talk mathematically. He says in mathematics, normally when you have to solve a problem, you assume, let us assume x is the whatever. We always assume x. And then you solve the problem. To proceed or handle the problem, you say, let us take x is this. And then you equate and finally get the answer for x. But here is when you talk on this subject, you forget to assume yourself that you are. You don't start your talk from the standpoint that you are. You forget that and you start talking something else. He says you start your very presumption or talk or subject from the subject matter that you are. Beingness. आणि तुमच्यावर बोलले एका राजच्या तुम्ही फक्त द्या इकडे पण मी काय करावं मला सांगा. ऐकशील का बोल तर सुवासनाचे जे तुला ज्ञान आहे ते तुझे आई बाप, ते तुझा देव, ते तुझा ब्रह्म, तो तुझा गुरु. या धर्मेला त्याचीच पूजा कर, त्याचेच ध्यान कर. तुझं ज्ञान आहे म्हणजे हा खगोल आणि भूगोल त्याच्यामध्ये कसा खेळतो आहे तुला कळेल. मोक्ष जग मानतो, तुला काय करायचंय मोक्ष जग. खगोल आणि भूगोल त्याच्या ज्ञानामध्ये सगळं खेळतो नाही तुला कळेल. After listening to my talk, many people ask me what should I do. This question will naturally arise. But would they follow, abide in what I say? It is like this. The knowledge you are, that's the only capital you have. The knowledge you are. Worship that knowledge you are as your guru, as your parent. Be devoted to that itself and nothing else. Meditate on that itself. And when you do it, all the knowledge will sprout in you, and you will realize as to how this universe and cosmos, the play in the universe and cosmos is going on out of your beingness, out of your I am. काय म्हटलं तुम्ही Mathematics. ध्यान करणं केला काय म्हणतो तुम्ही ध्यान करणं केलं Meditation. तुझं कर काही तो घेऊन घेऊन तू असलेल्या ज्ञानाचे स्मरण, तू असलेल्या ज्ञानाचे ध्यान, तू असलेल्या ज्ञान धरून. Don't meditate on anything. Meditate on the self you are. Catch hold of your own being. ज्ञानामध्ये अवघे ब्रह्मांडात कसे झिजवणा घालते तुला कळेल आणि तू त्याच्यात नाही. Then you will realize how all this cosmos and the nature is running riot in that touch of I amness of yours. And you are not that. You that spirit are not that. That you will understand. मग तू कसं वाटणार देहाची ओळख नसताना त्याच्या होतात तो आहे. पण ह्याच्यात तुला ब्रह्मांड कसं नामते खेळते तुला कळेल. In this process, निसर्ग आहे. how would you as a